Бог Господь яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Рождество девство сохранила еси, воспени мира не оставила еси, Богородице, преставила ся еси к животу, Мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пророка Твоего Самуила память, Господи, празднующе, Тебе молим, спаси души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Рождество девство сохранила еси, воспени мира не оставила еси, Богородице, преставила ся еси к животу, Мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша. Ширшая небес явльшися на земли, рождшая плотию всех Судителя, ниневъ самая Небесная от земли преставила ся еси, праведных убо души смотряюще Тя, ангельстии же лице зряще, яко Царице хвалу достойну всегда Тебе приносят, темже молящи не престаю воспевающих Тя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангел множества славословят Тя, и человеческий род верно поет Тя, яко преставила ся еси от земли к рождшемуся из Тебе, Богородице чистая, и ныне молишися прилежно избавитися от бед верою празднующим Твое Дево преставление. Помилуй мя, Боже, по голямата си милости и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Многу пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си, пороси ме с исоп и ще бъда чист. Умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ми утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да ми искал жертва, аз бих ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу есть дух сокрушен, сърце сокрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. В молитвах неусипающую Богородицу и в предстателствах непреложно е упование, гроб и умерщвление не удържаста. Якоже бо живота матер животу представи, во утробу вселивыйся приснодевственную. Огради моя помышления, Христе мой, ибо стену мира воспети дерзаю, чистую Матерь Твою на столпе глагол укрепи мя и в тяжких мыслех заступи мя. Ти бо взывающим и просящим верою моления исполняешь им. Ти мне убо даруй язык доброречив и помысл непостиден. Всякое бо благо деяние от Тебе низпосылает ся Светоподателю, во утробу вселивыйся приснодевственную. В 20-ия ден на месец август празнуваме светлата памет на светия пророк Самуил и на светите 37 мъченици пловдивски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Хвалим, благословим, покланяем ся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Избавителю всех, всесилен, непосреден Пламене, благочествовавшия, снишето русил еси и научил еси пети вся дела благословите, пойте Господа. Величит душа моя Господа, и возрадова ся дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафимом, без иссления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко презре на смирение рабы Своея, се вот ныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без иссления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мене величие силни, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящим ся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без иссления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу ми силою Своею, разточи гордия мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без иссления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи силния со престол и вознесе смиренния, алчущия исполни благ, и богатящия ся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без иссления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Ева, о бо недолгом преслушания клятву вселила есть, иже не во Дево Богородице, прозябением чревоношения мировым благословение процвела еси. Кем Тя вси величаем. Само и опет буди прежде зачатия дан ни дар, Богу Вышнему от Матере Всеблагославная и Цари помазуяй сей, яко иерей и пророк. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Апостоли от конец совокупавшеся зде в Гефсимани стей веси, погребихте тело Мое и Ты, Сыне Боже мой, приими дух мой. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината. Слава във висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава. Господи, Царю Небесный, Боже Отче, Вседържителю, Господи, Сине Единородный, Иисусе Христе, Святый Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, Който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, Който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, Който седиш отдясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во веки във век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме, и изцели душата ми. Защото съгреших пред Тебе, Господи, към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля. Защото Ти си мой Бог, защото у Тебе е изворът на живота, в Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. О, паче естественна ни чистая Твои таинства, Божия бо Мати, к сему, Богородице, светло нине пришла еси, лествица на небеси, гроб пречистия. Богородици ест возводя поющия, божественно е сие Успение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Егда во из Тебе рожденному представилася еси, снизошел ся на облаце, тело Твое погрести, Дево апостолие. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вси земнородный стецемся усердно, со безплодными погребсти ручую Творца твари. Благо е да славим Господа и да воспеваме Твоето име, Всевышний, сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщен ни хляб дай ни днес, и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Пророка Твоего Самуила память, Господи, праздную чтем, Тя молим, спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. В Рождестве девство сохранила еси, во успении мира не оставила еси, Богородице, представилася еси к животу, Мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляеши от смерти души наша.